Olara Otono is an idiot. He's a stupid man and he is a very useless man that will never and will never help Acholi with anything. Will never help any Luo with his education. He's a stupid man indeed. Kong ka ipenyo kong me acel, what can make Olara Otono to associate with a person like Owiny Dolo? Olara Otuno and everybody knows that Owiny Dolo it's a Museveni's mouthpiece. Yes, Chief Justice Owiny Dolo it's is a Museveni mouthpiece. Is the person working with Museveni doing everything for Museveni. Why do you go and associate with kind, with just kind of an with just kind of idiots? Why do you associate with him? Ming pa olaro tunu dong acako neno ne ko maber ma dong en ocako associating ki dano ma ming calo Owiny Dolo. Ma cel Owiny Dolo en aye lamone pa Acholi. Owiny Dolo en aye oweko tin dyang dyangi pa Acholi kikwanyo ni. Owiny dole, owiny dole in pe ibed ka kweko ngwinyi bot Acholi ni in iber. In aye lamone pa Acholi. Dano mukene macalo aryemgi gi ki otim boss megi gitye ka cwako owiny dolo. Owiny dolo en aye lamone pa Acholi namba acel. Owiny dolo aye advising Museveni ni omyero kikwany dyangi pa Acholi weng ki romi ki dyegi weng pien dyegi en aye tye ka gwoko adwi i Acholi. Dyangi en aye tye ka gwoko Adwi i lobo Acholi, gin atye omyero kikwany dyangi o ki dyangi o ki dyegi o weng ki i lobo Acholi, that was an advice of Owiny Dolo, eni aye obedo tam pa Owiny Dolo, eni tam ma Owiny Dolo aye omiyo, pe Owiny Dolo obin ka kweko ngwinye ni en emaro Acholi, Owiny Dolo in Nongo in tek ateka ya winy dolo, in onongo myero amwoc kedi ki pistol, onongo myero amwoc kedi ki ricac mapol, in bene onongo myero aceli ki rikoilen, mutuku ma kite tek, rikoilen, rikoilen ni calo pe twero muko wi owiny dolo maber. An moni ki cwercwiny ma atye kede i kom owiny dolo, acwali wun pe wungeyo cwercwiny aya, wan lutino ma kineko wegiwa Kineko omegiwa i kare pa Museveni nyo i lweny pa Museveni, wan aye wabikwanyo Museveni ki i kom. We are the one who is going to take over Museveni from power. I'm telling you, we are coming and we are ready. Hai! Oromo ye! I ada co oromo. Co yam nywaro wade oromo ye. Omera co oromo. Co yam nywaro wade yo oromo we. En ada co oromo. Co yam nywaro wade oromo ye. Oromo ye ka poli. Oromo we. Oromo coya Ye long long an amito neno got twa ye oye ye long long ye oye ye long long ye kitera ki long long ba an amito neno got twa ye oye long long An amito neno got twa ye, oye ye long long ye, oye ye long long ye, kitera ki long long ba. An amito neno got twa ye, eh long long. An amito neno long long obedo mutoka, mutoka long long, kitera ki long long, pien amito neno got twa. En oweko ma watye in the jungle. onyo in the ghetto of Kamuca onyo i ghetto of Kamuca in the ghetto of Kamuca Tinda Naguru Kibuli and all other ghettos of Kampala we were singing this song. Karama ni dong acamo ki twa, kadi ngo dong dong wa acamo ki twa, Uhuru ni dong acamo ki twa, kadi ngo. Karama me mwaka ni acamo ki twa, boss mego tim ka atye ka waco goba, bin ingona. Karama ni dong acamo gitwa, kadi ngo dong acamo gitwa yo. Uhuru ni acamo gitwa, kadi ngo dong acamo gitwa joni. Jone karama ni wacamo gitwa, karama me mwaka man wacamo gitwa. Eni aye onongo watye ka kane i kamuca i geto, watye ka kwo i geto, wamoko ki cwercwiny ni kit ngo karama wacamo gitwa. Eni karama me 2018 kadi ngo dong acamo gitwa Uhuru ni camo gitwa kato mwaka man wacamo gitwa ma karama ni wacamo gitwa kadi ngo dong wacamo gitwa ba karama ni wacamo gitwa karama me mwaka man dong wakato gitwa karama ni eni aye kita Daniel Soka aye gubituc kwede gang gin ki Daniel Soka Boss mego tim kacel ki aryem Jennifer watuc as revolutionary wabituc gang as lulweny kurwa kurwa watye ka bino watye ka bino hai lobowa ki gangwa omyero walweny alwenya pire ka pe walwenyo alwenya pire ngat mo peke ma obikonyo lobowa waayo malo i cawa-ni me lweny. I hate to see that there are some fellow actually who are still working with Museveni. They're fighting for Museveni. They're trying to empower Museveni's interest. Ngwicet! Cwinya cwer me neno dano calo Norbert Mao tye ka tic ki Museveni, dano calo Owiny Dolo tye ka tic ki Museveni, kun Museveni aye oneko minwa, Museveni aye oneko megiwa, Museveni aye oneko wegiwa, Museveni olwenyo i komwa i yo weng, olwenyo ki cilim, olwenyo ki Ebola, olwenyo with all tools. En Owiny Dolo pud tye ka tic ki Museveni, Acholi pud tye ka tic ki Museveni, Mao pud tye ka tic ki Museveni.